بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lasemenn dernier, nou finn aprann konsernan bann tip de resipian ki li napa permisib pou ki nou servi. Savedir tou bann resipian ki an lor, ki an larzan. E osi bann vetman ki an lor, ki an larzan, nou pa gagn drwa port lor nou. Pou bann madam, ena enn eksepsion konsernan bann bizou ki an or. Sa, li permisib pou zot, pou ki zot servi li pou anbelir zot. Apre sa, nou finn aprann osi lasemenn dernier konsernan tou seki ena lor lapo de enn zanimo. Pe inport sa zanimo la, enn zanimo ki nou gagn drwa konsom so laser oubien non, seki ena lor so lapo, kouma so pwal, so lalenn, so plim, tousala, li permisib pou nou, pou ki nou servi li dan bann diferan fason ki nou ena pou servi. E ankor kelke bann masala ki atase avek sa, bann kiksoz ki konsidere kouma inpirte oubien ki nou kapav servi oubien non. Loter li dir, "وكل جلد ميتة دبغ أو لم يدبغ فهو نجس." Literalman, seki li dir, se tou bann, savedir li koz konsernan lapo de bann zanimo ki finn mor. Lapo de bann zanimo ki finn mor. Dan enn hadith, leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لا تستمتعوا من الميتة بإهاب ولا عصب." Ki zot napa benefisie depi lapo de enn zanimo. Me selman dan sa hadith la, ena enn informasion ki nou gagne, e anmemtan li siporte par enn lot hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Alor, zeneralman, li koumsa. Savedir, enn zanimo, pe inport, enn zanimo ki nou kapav konsom so laser oubien non. Oubien enn zanimo ki finn mor, nou finn fer zabah avek li, oubien pa finn reisi fer zabah avek li, li finn mor koumsamem. Lapo de sa zanimo la, eski nou gagn drwa servi li pou fer bann diferan kiksoz? Par exanp, zot fer sak, zot fer soulie, zot kapav pe fer jaket avek lapo de sa bann zanimo la. Eski nou gagn drwa servi li oubien non? Alor, dimoman ki lapo la finn trete, zot dir sa, zot tane, savedir, e lapo la li finn trete, zot finn met li sek, ena bann kiksoz ki zot finn fer avek li, lerla apre sa, zot servi sa lapo la pou fer soulie, kouma nou finn dir, oubien pou fer sak, oubien jaket, bann lezot kiksoz. Dimoman ki sa lapo la, li finn pas par sa etap la, alor lerla li vinn enn lapo ki li pir, li prop e ki nou kapav servi li. Alor, sa hadith ki nou finn fek mansione la, leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li servi enn mo. Li dir, "من الميتة بإهاب." Ihab, e pe dir pa benefisie de sa lapo la san ki lapo la pa finn trete. Savedir, e kan lapo la pa ankor trete koumsamem la dan enn zanimo ki li finn mor koumsamem, alor li napa permisib. Me dimoman ki lapo la li finn trete, finn tane, alor la pena okenn problem pou ki nou servi li. E koumsamem, dan enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir ki li finn trouv enn fwa, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, leprofet sallallahu alayhi wa sallam, وجد شاة ميتة فقال. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn trouv enn mouton ki finn mor. Mayta vedir pa finn reisi fer zabah avek li, li finn mor koumsamem. Lerla leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir avek zot, "هلا انتفعتم بجلدها؟" Eski zot napa pe benefisie depi so lapo? Bannla finn dir avek leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "إنها ميتة." Sertennman, li finn mor e pa finn reisi fer zabah avek li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إنما حرم أكلها." Sertennman, se zis ki li napa permisib pou ki nou konsom so laser. Savedir seki pa permisib depi sa zanimo ki pa finn reisi fer zabah avek li la, seki nou pa kapav konsom so laser. Me selman so lapo, dimoman nou finn tret li, nou gagn drwa servi li dan diferan fason ki nou bizin. Ena enn eksepsion ladan ki bann savan zot mansione, bazan lor hadis di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot li dir, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جلود السباع. Ena enn kategori de bann zanimo selman ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes nou servi so lapo. Se bann siba. Bann siba, se bann zanimo ki feros. Savedir, bann zanimo ki zot ena kaninn, bann zanimo ki zot ena grif, e zot servi tousala pou ki zot atak bann dimoun. Zot atak dimoun avek zot kaninn oubien zot grif. Sa bann zanimo la, li napa permisib pou ki nou servi zot lapo. Me sinon, leres, apar sa, bann frer, enn zanimo, li kapav permisib pou nou konsom so laser oubien non. Enn zanimo, li kapav, nou'nn reisi fer zabah avek li, oubien nou pa'nn reisi, li finn fini mor. Enn zanimo ki'nn fini mor, nou pa'nn fer zabah avek li, so laser, nou napa kapav konsome, li napa permisib. Me pou servi lapo de sa zanimo la, pou bann kiksoz ki nou bizin, kouma nou finn mansione, dimoman ki li finn pas par sa etap la, kot zot finn tret lapo la, alor dan sa sitiasion la, pena okenn problem pou ki nou servi li. Enn prosenn mas'ala ki vini, loter li dir, وكذلك عظامها. Alor, mintnan, li koz konsernan lezo de sa bann zanimo la. Savedir, par exanp, eski nou gagn drwa servi lezo de enn zanimo ki finn mor? Lor la, ena diverzans parmi bann savan lor la. Ena dir li napa permisib, me ena zot dir li permisib. Bann ki dir li permisib, zot servi sa hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn, konsernan sa mouton ki finn mor la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, إنما حرم لحمها. Li napa permisib pou ki nou konsom so laser. Me eski nou, nou manz lezo ki ena dan bann zanimo? Lezo, normalman, nou napa manze. Alor, an se ki konsern lezo de bann zanimo ki finn mor, lerla bann savan zot dir ki sa osi parey, li permisib pou ki nou servi lezo de bann zanimo ki finn mor, pou ki nou fer bann kiksoz ki nou ena, oubien dan bann kiksoz ki nou pe bizin pou nou. Enn lot mas'ala ki vini ankor, loter li dir, وكل ميتة نجسة إلا الآدمي. Mintnan, nou dan nou lespri, kan nou pe aprann konsernan tousala, enn zanimo ki'nn mor koumsamem, nou pa'nn reisi fer so zabah. Sa zanimo la, normalman, so laser, li inpir, nou pa gagn drwa konsome. Me nou kapav panse, be si enn dimoun inn mor, enn dimoun inn mor, be savedir li osi parey, sa dimoun la, li vinn inpir. Be lerla, ladan, loter de sa liv la, li amenn sa mas'ala la pou koz konsernan sa. Li dir, إلا الآدمي, eksepte bann dimoun. Bann dimoun, kan zot mor, zot napa vinn inpir. Bann dimoun, kan zot mor, zot napa vinn inpir par zot lamor. Kifer? Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li dir, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Sertennman, nou finn onor bann zanfan Adam. Bazan lor la, bann savan zot dir ki zanfan Adam, savedir bann dimoun, zot res pir, savedir zot res prop, e ki li swa kan zot vivan oubien kan zot finn mor. Alor, zeneralman, bann dimoun, zot bann manm lekor oubien tou seki ena dan zot lekor, li res pir, e kan zot vivan e osi kan zot mor. Ena enn verse Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, konsernan bann moushrik, li dir, يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّمَا الْمُشْرِكُونَ نَجَسٌ. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li dir, sertennman bann moushrik, zot najas, savedir zot inpir. Me kan Allah subhanahu wa ta'ala dan sa verse la finn dir sa, li pa pe refer a lekor de sa moushrik la. Li pa pe refer a lekor de sa moushrik la. Li pe refer a zot konsepsion ki zot ena, zot akida ki zot ena. Ki konsepsion ki bann moushrik ena? Seki zot ador bann lezot apart Allah. Zot pran bann lezot idol kouma divinite ansam avek Allah oubien lor Allah, be sa konsepsion la, Allah finn dekrir sa kouma inpirte. Me se pa zot lekor ki Allah finn dekrir kouma inpirte, parski bazan lor ayat ki nou'nn mansione avan sa, kot Allah li dir, "ولقد كرمنا بني آدم." Nou finn onor, savedir zanfan Adam, zot pir, zot prop, ki li swa kan zot vivan oubien kan zot finn mor. Bazan lor la, sa masala la, ena enn kiksoz tre inportan ki vini. Parfwa, nou poz kestion, eski lot fwa la nou'nn aprann donn disan, donn nou disan a enn lot dimoun. Savedir enn dimoun li dan lebezwin, nou donn li disan pou nou kapav sap so lavi. Nou ti aprann ki li permisib pou ki nou fer li. La, bazan lor la, eski nou gagn drwa donn enn organn dan mo lekor, mo donn sa a enn lot dimoun pou, koumadir, mo ed sa dimoun la? Alor, de sitiasion diferan. Premie sitiasion, vande pa gagn drwa. Enn dimoun, li napa gagn drwa vann enn organn depi so lekor, li donn a enn lot dimoun. Li napa permisib pou ki li fer sa. E kifer bann savan zot dir, parski sa li napa apartenir a nou. Eski sa lekor la apartenir a nou sa? Non. Ki nou dir, "Inna lillahi", nou apartenir a Allah. Be enn kiksoz ki pa apartenir a nou, nou pa kapav ale al vande avek dimoun, oubien nou pe fer biznes avek sa. Sa li napa permisib. Me selman, si ena bann sitiasion kot ena dimoun zot ant lavi avek lamor, lerla nou kapav sap zot lavi par fer donasion de sertenn organn dan nou lekor. Alor, lor la, dan sa deziem sitiasion la, savedir enn dimoun, dizon zot dir, sipa avek enn lerin, li kapav viv. Lerla li fer transplantasion, savedir li pe fer donasion de enn lerin dan so lekor, li pe donn sa a enn lot dimoun. Fer donasion. E anmemtan, dan enn ka extrem, savedir sa lot dimoun la, li kapav ant lavi avek lamor. Sa lot dimoun la, li'nn kondane, li pa pou kapav regagn so lasante. Lerla nou fer sa donasion de nou organn la, nou donn li sa san ki pou nou li afekte nou lasante. Sa sitiasion la, li permisib. Alor, de sitiasion diferan ki nou finn aprann konsernan transplantasion de bann organn. Vande, pa gagn drwa. Fer biznes avek organn, pa gagn drwa. Ena boukou pei, zot fer li. E mem, zot fer sa san permision de bann dimoun. Par exanp, avek bann Palestinien mem, zot fer sa. Tir zot organn depi zot lekor, apre sa al met sa dan lekor de bann lezot dimoun. Koumsa, pa gagn drwa fer li. Enn dimoun par li, li fer donasion de enn organn depi so lekor, li pe donn kado pou sap lavi enn dimoun. E anmemtan, sa pa pe afekte nanye dan so lasante pou li. Lerla, dan sa sitiasion la, bann savan zot dir ki li permisib pou ki nou fer li. Alor, sa masala la, nou'nn mansionn li lakoz sa sitiasion transplantasion de bann organn, e li pe vinn enn kiksoz ki, kouma dir, enn tandans ki li pe vinn normal atraver lemond, me nou din li touzour la pou gid nou dan sa bann sitiasion la ki nou bizin fer. Alor, nou pou aret la mem pou azordi. Inshallah, laprosenn fwa, nou pou kontigne touzour avek bann kiksoz ki li permisib pou nou e bann kiksoz ki li napa permisib pou ki nou konsome oubien pou ki nou servi. Alor, nou fer dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontigne ogmant nou konesans. Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou ki nou fer amal lor la. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا.